atau wa atamulalan ora anone suara lah nanti suara ora anone suara terus al-mukhili kang cacat. Ada suara yang cacat di dalam baca surat Fatihah karena maksudnya istilahnya betul yang merubah makna. Tahu ini Isma Sofkah kami ada 31. Wakid wasalasun Sofkah wakid wasalasun. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ay hadza faslun utawi iki iku fasal suwiji. Man utawi sapane wong iku intaqada rusak tegese batal apa wudune man. Harama mongko haram alaihi ing atase man apa arbaatu asya'a. Papat pira-pira perkara. As-sholatu rupane salat wa tawafu lan tawaf wa masalan demek al mushafa ing mushaf wa hamilahu lan gowo hu ing mushaf wa yahrumu lan haram alal junubi ing atase wong kang junub tegese wong kang duweni hadas besar apa sitatu asya'a 6 pira-pira perkara rupane as-sholatu salat wa tawafu lan tawaf wa masalan demek al mushafa ing mushaf wa hamilahu lan gowo hu ing mushaf wallabasu lan netep fil masjidi ing dalem masjid Walubsu wallabasu ada alifnya tengah wonten oh iya wa qiraatul qur'ana lan maca al-qur'ana qiraatul qur'ani wa qiraatul qur'ani lan maca Quran. Wa yahrumu lan haram bil haidi kelawan wong kang haid. Apa asyratu asya'a 10 pira-pira perkara. Rupane as-sholatu salat wa tawafu lan tawaf wa masalan demek al mushafa ing mushaf wa hamilahu masul mushafi gitu ya. Nggih. Masul mushafi. Masul mushaf. Lan demek ing mushaf wa hamilahu lan wa hamluhu hamluhu ada alifnya tengah boten wa hamluhu lan gone mushaf wa hamluhu lan gowo mushaf wala basu nggih lubsu lan tetep fil masjidi ing dalem masjid wa qiraatul qur'ani lan maca al-Qur'an wa shaumu lan poso wa tolak lan talak wal mururu lan liwat fil masjidi ing dalem masjid in khofat lamun wedi sapa mar'ah talwisahu ing netepi wal istimta'u lan numreh kesenengan bima kelawan barang bainas saroti Bainas surati ing dalem antarane udel warubati lan dengkul. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi di kitab ini, di bab ini pasalnya menjelaskan tentang orang-orang yang rusak atau batal wudunya, maka atasnya diharamkan 4 perkara, yakni sholat, tawaf, memegang Al-Quran dan membawa Al-Quran. Lalu wa yahrumu alal junubi, hal-hal yang diharamkan atas orang yang junub atau berhadas besar. Jadi orang yang junub itu meliputi orang yang haid, nifas, wiladah, lalu orang yang berjima. Ada 6 perkara: 1 sholat, 2 tawaf, 3 menyentuh dan membawa Al-Quran, iktikaf atau menetap di masjid dan membaca Al-Quran.
Yang ketiga yang diharamkan atas orang yang haid ada 10 perkara, yakni sholat, tawaf, memegang dan membawa Al-Quran, iktikaf di masjid, membaca Al-Quran, puasa, dan ditalak. Jadi apabila seseorang itu haid lalu ditalak oleh suaminya, maka talaknya tidak sah. Wal mururu fil masjidi, yakni lewat di masjid. Maksudnya lewat di masjid ini adalah apabila dia takut darah haidnya itu menetes, maka dia haram untuk lewat di masjid. Wal istimta'u, dan apabila orang yang haid itu, mohon maaf, tidak boleh disetubui. Jadi apabila dia meminta kesenangan, maka hanya boleh dilakukan, yang tidak boleh dilakukan adalah antara pusar dan lutut. Selebihnya boleh. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Al-mughaladatu. Najis mughaladun. Heeh. Faslun. Utawi iku Saya masih nyari. sabar. Santai. Bro. Sudah. Kelas. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iku pasal. Al-mughaladatu utawi najis mughaladah tatoharu iku bersih disabai ghusalatin kelawan itu cucian. Ba'da izalati sakwise ngilangake ainiha wujud najis mughaladah ihdahunna utawi salah sijine hunna Mughaladatu. salah sijine basuhan bitirobin kelawan debu. Wal mukhaffafatu lan utawi najis mukhaffafah tatoharu suci birosil ma'i kelawan nyiramake banyu alaiha ing atase ha najis mukhaffafah ma'al ghalabati sertane umum. Wa izalati ainiha wa izalatu lan ngilangake ainiha wujud ha najis mukhaffafah. Wal mutawassitatu lan utawi najis mutawassithah tungkosamu den bagi opo ala kismaini ing atase rong bagian. Ainiyatun wa hukmiyatun. Yaiku najis ainiyah lan najis hukmiyah. Al ainiyatu utawi najis ainiyah allati laha kedua kang ainiyah al ainiyatu utawi najis ainiyah iku allati kang laha najis ainiyah launun berwarna
werna, warihun mambu, wa ta'mun lan rasa. Fala budda mongko wajib apa min izalati wajib menizalati maring ngilangake launuha warnane ha najis ainiyah, warihiha lan ambune ha najis ainiyah, wa ta'muha lan najis wa ta'muha lan rasane ha najis ainiyah, wal hukmiyatu lan najis hukmiyah allati kang la launa ora ono warna, wala riha ora ono ambune, wala ta'ma ora ono rasane. Yakfika cukup ingsun cukup sira jarul mai apa ngalirake banyu alaiha ing atase najis hukmiyah. Bismillah. Jadi di sini najis mughaladhah bisa bersih dengan 7 cucian. Setelah dihilangkannya najis tersebut dengan basuhan, salah satunya dengan basuhan debu. Dan najis mukhaffafah juga bisa bersih dengan mengalirinya air dengan secara merata. Wa izalata dan menghilangkannya. Dan najis mutawassithah itu terbagi atas 2 bagian. Yang pertama najis ainiyah dan yang kedua adalah najis hukmiyah. Najis hukmiyah itu adalah ada warnanya dan ada baunya dan ada rasanya. Dengan menghilangkannya warnanya, baunya dan rasanya. Dan najis hukmiyah itu tidak ada rasanya, tidak ada baunya dan tidak ada aromanya. Cukup mengalirinya dengan air ke atasnya. Kelas. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ayat faslun a'dzarus salatu utawi a'dzarus salati utawi pira-pira perkara uzure salat iku isnani ana loro. An-naumu rupane an-naumu turu, wan nisyanu lan hari lupa. Asal ini menjelaskan uzur-uzurnya salat itu ada dua, yaitu yang pertama an-naumu, tidur. Di sini yang dimaksud tidur yaitu tidurnya orang yang kecapean, kecapean mencari nafkah, kecapean nyambut gawe, itu yang dimaksud. Tapi jika tidurnya sudah manjing, sudah mulai masuk waktunya sholat, maka diusahakan sholat terlebih dahulu supaya tidak ketinggalan waktu sholat. Di sini di syarah juga menjelaskan ada salah satu imamah memberi solusi supaya tidurnya berfaedah, yaitu sebelum tidur disuruh membaca surat Al-Ikhlas sebanyak mi'ata marratin, 100 kali. Maka insya Allah dari kiamat akan dimasukkan ke surga. Ya ibadi udkhul jannah, masuklah ke surga. Maka
insya Allah akan dimasukkan ke surga oleh Allah. Yang kedua anisyan. Anisyan yang dimaksud anisyan di sini lupa. Lupanya itu lupa karena apa ya? Kesibukan. Karena kesibukan, karena ada tamu, karena mempunyai acara sehingga lupa sholat, lupa melaksanakan sholat. Tapi jika lupa karena main bola, bal-balan, caturan, Tidak termasuk itu. ngerumpi, tidak termasuk Game, maksud game. game-gamean, ya, itu tidak boleh, tidak termasuk lupa. Gitu. Tidak termasuk itu. Tidak termasuk rukhsah. Sampun iki. Ya. Terus Rizky. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun lihada faslun surutus sholati utawi syarat-syarate sholat iku thamaniyatun 8. Taharatul haditsaini rupane suci saking hadas loro, wa taharatu lan utawi suci anin najasati saking najis iku fi thawbi ing dalem pakaian wal badani lan badan wal makani lan tempat, wa satrul aurati lan nutup aurat, wa istiqbalul kiblati lan ngadep kiblat, wa dukhulul waqti lan masuke waktu, wal alamu bi fardiyatiha lan ngaweruhi kelawan fardu-fardune salat, wa an la lan yen ta ora yakta kita ngiyakini sapa man fardhon maring kelawan fardu min furudhiha saking fardu-fardune salat iku sunatan sunat, wa ijtinabu lan ngadoi al mubat wa ijtinabul mubatilati lan menjauhi ngedoi barang-barang kang batalake salat, al ahdatsu lan pira-pira hadas atau kotoran iku isnani 2 ya. Asgharu rupane hadas kecilik, wa akbaru lan hadas gede. Fal asgharu utawi hadas cilik iku ma utawi barang au jaba wajib apa ma al wudu iku wudu al wudu'a ing wudu, wal akbaru lan utawi hadis gede iku ma utawi iku ma barang aujaba diwajibake apa ma al ghusla mari ing wadus, wal auratu utawi aurat iku arbaun papat, auratur rajuli rupane auratur rajul aurat wong lanang mutlak, wal amatu lan budak perempuan fi sholati ing dalam salat, ma utawi iku barang baina surati ing dalam antarane pusar warobati lan dengkul, wa auratul hurrati lan aurate lan utawi aurate wong wadon merdeka fi sholati ing dalam salat iku jami'u badaniha sekabehe awake masiwa kecuali al wajhu wajah wal wajah wal kafaini lan 2 telapak tangan, wa auratul hurrati wal amati lan utawi aurate wong wadon merdeka lan budak yang indal ajanib ing dalem mungguhe ulama ajanib. Bagi ulama ajanib ing dalem ulama ajanib iku jami'ul badani sekabehe badan, wa indal muharramihima lan kanggo muharram kang diharamake bagi keduanya
wan nisa'u lan utawi perempuan itu iku ma utawi barang baina surati ing dalem antarane pusar warukbati lan dengkul. Pasal ini menjelaskan tentang syarat-syaratnya sholat, yang mana diantaranya ada 8. Yang pertama yaitu suci dari hadas, dari 2 hadas. Suci yang dimaksud suci dari najis yaitu suci pada pakaian, badan dan tempat. Yang kedua yaitu satrul aurati, menutup aurat. Jadi syarat-syaratnya sholat yaitu ketika mau sholat itu diwajibkan untuk suci terlebih dahulu dari 2 hadas, yang mana pertama suci pada pakaian, badan dan tempat untuk sholat. Jikalau pakaiannya kotor hendaknya diganti terlebih dahulu, dan membersihkan tempat dan badan. Yang selanjutnya menutup aurat. Yang kedua yaitu menutup aurat, yaitu bagi laki-laki auratnya itu di atas pusar atau di atas pusar sampai lutut. Dan seyogyanya, walaupun aurat laki-laki seperti itu, tetapi seyogyanya sholat menutup badan. Masa kalau bertamu pakai celana atau pakai pakaian yang rapi, sopan, tertutup, tapi kalau pas sholat tidak sama sekali. Yang selanjutnya yaitu istiqbalul kiblati, menghadap kiblat. Jadi ketika sholat itu hendaknya tahu kiblat mana arah kiblat. Dan jikalau perjalanan yaitu diyakini bahwasanya itu arah kiblat. Katakanlah ketika berjalan di perahu, naik kapal laut. Nah, itu zaman dulu. Tetapi sekarang itu kan sudah canggih, maka dimanapun, kapanpun akan tahu arah kiblat dengan aplikasi. Yang selanjutnya yaitu dukhulul wakti, yang mana ini syarat sholat wajib, yaitu masuk pada waktu. Jadi udah waktunya sholat, nah itu dia sudah bisa menunaikan sholat. Beda halnya ketika mau sholat zuhur tetapi waktunya masih jam 11 atau belum memasuki waktu zuhur, maka tidak sah sholatnya. Yang selanjutnya yaitu al-alamu bifardiyatiha, yaitu mengetahui fardu-fardunya sholat, yaitu fardunya sholat hendaknya mengetahui. Dan tidak meyakini wala ya'taqida fardhon min furudiha sunatan. Jadi sunah-sunahnya sholat itu tidak diyakini, fardu-fardunya sholat itu tidak diyakini sebagai sunnah. Jadi kalau Al-Fatihah itu wajib, maka tidak boleh diyakini sebagai sunnah. Kalau membaca surat itu tidak jahar pada surat asar, maka hal itu pun sama, tidak diyakini sebagai sunnah. Yang selanjutnya yaitu ijtinabu al-mubtilati. Yang selanjutnya yaitu menjauhi hal-hal yang membatalkan sholat. Contohnya yaitu kita menjauhi tempat-tempat yang kotor. Contohnya kalau sholat tetapi di sampingnya itu masih ada kotoran, hendaknya kita bersihkan dulu, atau kalau tidak cari tempat yang bersih. Yang selanjutnya hadas itu dibagi menjadi 2, yaitu hadas kecil dan hadas besar, asghori wa akbari. Fal asghoru, adapun hadas kecil yaitu wajib disucikan dengan wudu, yaitu cara mensucikannya dengan wudu. Contoh